Hello guys, welcome back to my channel. Hai na hai lam chong no pintu taran vlog ko. Ngan orang pakai tini tu thekang a korba ta khanyai. अबे ओ दिवाली की फुलझड़ी Ak ta korba ta khaima phurung nai nong no o ano korba ta khabe ke bahai ke sa nai di nong nang phurung nai tabuk. Norok ane video no soya kare nai chengbi. Pulen sami paitak jorang kai ane channel ta bo subscribe khai kong kai subscribe khai na di. Te bell icon klik khai na di ang kata kata video upload khai kan norok notification mana bagai. Nggak ani yang ora aba ta khanyai ko norok ku mang kana an ukulogo ngai cengtak a korba ta khai phurung nai nong no korba ta khai man pore jeng bahai ke salai nai di. Nong phurung nai kan norok o video no ekdom skip khaya buino nai tongdi to ekare agai tho ready jengtak nai lai sinai tabo tok ki conman pore ko sinoro bufam ani bufam do jengtak mono mo goli khangkai jeng rakhi tong nai nyai ga jeng gesok khailia gas jengkai tam kita bai gas tam he da ngai jeng khoro khalai ka thabo gas pai nei ngai chini ang kai ko yang go naro nungui ma khana jeng norok no mo phunuk nai kuruk tong hatruk ruk gajeng ni ora ba khai tong ho tabu to wow marang kanggai ke sini mon ba kha jeng kora ba khai pe kha ko jeng kora ba khai pe kha marang kha oron logi won nong phurung nai tabuk awang jeng awang khaina thangai tongo jeng tak awang khai phurung nai norok na awang no jeng sanai jeng norok na awang phurung nai do awang bai ano chalai ni jeng ngai jeng tak logi awang khai tongo anorok nai tongdi ini awang ta jeng tak yang awang khai tongo jeng kai mo o system kai khai kya na hen no ko chalai nya ba ngai chini awang khai nai no jeng ja phunuk nai iko yang na chale kicha yang kicha nasik di do nung tam sanai chini audience rong no do norok khai tong kutung lapong sai manai rok khnai mang kana te tam tong ni chatai rok awang no tei nung tina awang tam khai kiri ka sakare siping rika nar kra rika ngai che chini dikha hajule sini rika angkai tam nin mo moi dale tam ni akon moi dale tam ni phung audience no kan mo kok sama bulung गजब बेइज्जती है nin mo le tam ni awang mo tane awang moi tani ngai no rong no phunung nai iko min awang tam khai ton bai yang la sai malia thok de komung thake wow naro tong mang khana sini yang sini awang nang tôi phải kìa nào này vào cái nào nó sai phun ốc đấy có không má nó cái băng khná băng sao cái nào
Ai bayar rok kai bahai engjak ka rok comment kai sadi asa kai rok video no sajak kai like kai de comment kai de share kai de subscribe kai ta puran channel no nga bayar rok tini ne bolok sutinong sinai juton na hambai